Við ætlum þá að sjá skák þegar Arthurs Kókan og Hjörvar Steins Grétarssonar frá árinu 2010. Þessi skák er deild á Reykjavík skákmótinu og Hjörvar Steinn var á þessum tíma á 17. aldursári með 2358 stig. Hann er þegar þetta myndbandi tekið upp stigahæsti skákmaður Íslands og Íslandsmeistari komin yfir 2600 stig. Arthur Kókan, ísraelski stórmeistarin, var með vel yfir 2500 stig á þessum tíma, mjög sterkur stórmeistari, þannig að flestir bjuggust við erfiðri viðureign fyrir Hjörvar Steinn sem stýrði svörtu mönnunum. Og Kókan hóf skákina á því að leika D4. Og Hjörvar svaraði því með riddari F6, þá kom riddari F3, E6 og C4 og við fáum upp með lítið breyttri leikjaröð Nimso indverska vörn, C5, E3, biskup D3 og Hjörvar leikjaði hérna D5 og riddari B til D7. Nú drap Kókan hérna á D5 og leik svo riddari E5. Og hugmyndin með þessu hjá Kókan er að leika næst F4 og styrkja riddarinn í sessi á miðborðinu og reyna síðan að hefja einhverjar aðgerðir á kóngsvængnum. Hjörvar leik krókur E8, hótar auðvitað að drepa riddarinn á E5 og því var svarað með F4. Og í þessari stöðu væri ekki gott fyrir Hjörvar að taka hérna á E5 því þá drepur hvítið til baka, rekur riddarinn í burtu og hefur síðan einhverjar aðgerðir á kóngsvængnum. Getur til dæmis fórna biskup hérna H7, skáka sem er drottning og drepa á F7. Þetta væri mjög hættulegt. Þetta má svartur ekki leyfa hvítum. Þannig að Hjörvar bakkaði með riddarinn sinn á F8 og rýmir leið fyrir biskupinn sinn á C8. Nú kom drottning F3, kemur drottningunum sinn á betri reit og valdar E4 reitin líka. Riddari E6 hjá Hjörvari og núna A3. Nú á Hjörvar tvo möguleika. Hann getur annaðhvort bakkað með biskupinn bara á A5 eða drepið á C3. Ég hugsa að það væri ónákvæmt að drepa á C3. Það hjálpa hvítum að styrkja miðborðið enn frekar. Riddarinn stendur vel á E5 og hvítur heldur áfram í þessari stöðu, kannski með að koma biskupinn sínum yfir á kóngsvænginn og erfið vörn sem býður svörtum í þessari stöðu. Þannig að Hjörvar bakkaði með biskupinn sinn á A5, heldur honum. Og þá kom svona tvíeggjaða leikur hjá Kókan, má segja. Hann leik F5. Það eru kostir og galla við þennan leik. Helsti gallin er að þetta leyfir svarta riddaranum að hoppa núna á G5, þaðan sem hann fær aðgang að E4 reitnum. Við tökum eftir að E4 reiturinn er svona veikasti reiturinn í hvítu stöðunni. Þetta er reitur sem hann verður ekki valdaður af peði. Nú kom drottning G3 hjá Kókan og þá drap Hjörvar á C3. Og munurinn er sá að núna kemst þessi riddari á E4 þar sem hann stendur mjög vel. Svart er ekki neinum vandræðum hér. Þannig að eftir biskup drepur C3 og drap Kókan á G5. Og þá sjáum við að biskup svarts er í uppnámi hér og eðlilegu leikur í þessari stöðu væri bara að leika biskup A5 og svartur hefur fína stöðu. En Hjörvar tók mjög áhugaverða ákvörðun í þessari stöðu sem var að fórna skiptunum, drap hérna á E5 með rók. Mjög áhugaverður leikur hjá honum. Hvítur getur þá valið á milli þess að taka biskupinn á C3 eða taka rókinn á E5 og Kókan valdi verri kostinn að mínu mati, hann drap rókinn á E5. Hann hefur ekki viljað að leyfa þessum unga íslenska skákmanni að komast upp með neitt múður og Hjörvar drap til baka á E5 með biskup. Ég ætla að fara aðeins til baka í stöðuna eftir rókudrepur E5 og sjá hvað gerist ef Hjörvar hefði drepið, ef fyrir ekki ef Kókan hefði drepið biskupinn á C3, þá hefði Hjörvar hægt að bakka með rókinn sinn. Og þessi staða hér er þannig að hvítur með bakstætt peð á E-línunni, daldi veikt, og biskupinn svolítið innilokaður. Og eftir biskup D2 þá held ég að svartu standi bara býsna vel. Hjörvar hefði getið leikið til dæmis B6, biskup B7, rókur C8 og hefur alltaf mjög gott tök á E4 réttnum. Ég held ég að bila svartu standi aðeins betur í þessari stöðu. Þannig að, já, Kókan drap á E5 og Hjörvar drap tilbaka með biskup. Nú er þess að Hjörvar skipta minn undir en með peð fyrir. En það sem skiptir kannski mestu máli er að biskupin hérna á E5 stendur frábærlega. Það er ekki hægt að reka hann í burtu með peðum. Þessi biskup á eftir að komast út og hann er mikilvægt til þess að valda þetta peð á B2. Hvítu mennirnir þeir eiga sjálfsagt ekki mikið rými. Þeir drífi ekki langt yfir á svörtu stöðuna, má segja. Þetta peð er hálfpartinn bara fyrir hvítum. Það er ekki mikið að peða gegnumbrotum fyrir hvítan og svartu getur bara rólegheitum byggt upp góða stöðu núna. Þannig að það var það sem gerist. Hrókur B1, kom drottning D6 með tempói, alltaf gott að koma mönnum út með hótunum. Kókan bjargaði því og þá kláraði Hjörvar liðskipunum sína, kom hrókin á hálfopna línu, kóngur H1 og núna B5. Þannig að Hjörvar hefur bara sínar aðgerðir,
planið er bara bruna áfram með peðina á drottningvagnum og meðan getur hvítu voða lítið gert. Erfitt að finna leiði gegnum svörtu stöðun, hún er svo traust. Og það sem kókan gerir núna er kannski bara svona upphafið að þeim vandræðum sem hann átti eftir að lenda í setna í skákinni. Hann vill komast í sókn en það er eiginlega ómögulegt að búa til einhverja sókn á kóngsvagnum. Hugmyndum með þessum leikum væntanlega að fara með rókin yfir að H3 en það hótar einhver. Það er allt vel valda, riddarinn er F6, það er erfitt að losa hann í burtu. Þessi rókur á eftir að vera helsta vandamál hvítsins að skák. Hjörur leik núna biskup C6, bara bæti stöðunni jafnt og þétt. Rókur H3, H6, hann liggur ekkert á hjá svörtum. C4, biskup B4 og drottningin bakkar. Og nú gefur hjörur sér bara tíma til þess að stilla drottningunni sinni upp hérna betri reit. Gætu verið einhverja mátótanir hérna á G2 framhaldinu. Þannig að drottningin fyrir tilbaka. A6 í rólegheitum. Og riddari E4. Og hér tekur kókan það ákvörðun að drepa hennar riddara. Hann ætla að stendur mjög vel og mjög ógnandi þessar riddari. Biskup drepur og peð drepur og drottning D1. Og nú ætla ég að byggja ykkur aðeins að fylgjast með þessum hrók hérna H3. Eftir að peði komi hérna á E4, þá valdara F3 riddin. Þannig að þessi hrókur, hann kemst ekki tilbaka með góðan móti. Þessi hrókur eftir að vera hérna á kóngsvagnum mjög lengi. C3 hjá Hjörvari og hótuninni sjálfsögðu C2 sem gaflar hrók og drottningu. Við tökum eftir í þessar stöðu er að Hjörvar, hann er að tepla með alla mennuna sína, þeir taka allir þátt í sókninni og hvítur er í vörn en þessi hrókur hérna hann er ekki með. Hvítur leik núna hrókur C1, þá okkur hrókur C8 og hugmyndin að íta peðuna áfram og leika biskupinni er á B2 og hóta hróknum. Þannig að kókan verður að blokkara peð. Drottning C2 og þá drottning D5 og smá gildræðu Hjörvari að því ef að kókan hefði núna leikið leik eins og hrókur D1 þá hefði Hjörvari geta drepið þann hrók, drottning drepur og C2 og hugmyndin er auðvitað bara að fá drottningu og ef að hvítur blokkar að peðið þá biskup B2 drottning og eftir uppskipti hér þá jafnt í liðum en biskupin á E1 fellur óbættur. Þannig eftir drottning D5 þá lék Arthur Kókan biskup G3. Reynir að létta stöðunni á fækkamörunum og það er auðvitað gott að hann er liði yfir, hvítur er liði yfir, hann er skiptamenn yfir. En þetta breytir því ekki að hrókurinn er ennþá hálf fastur á kóngsvagnum. Og Hjörvar leik núna drottning D2 og planið hans er augljóst, hann er að reyna að nýta þetta sépeð. Sjáum hvað gerist núna ef að hvítur leikur drottning drepi D2. Þá er Hjörvar að drepi hér. Og hugmyndin er eftir uppskipt á C8 að það er engin leið fyrir hvítan að stoppa D2-peði sem eru á drottningu. Og við förum tilbaka ef hvítur hefði leikir hróku D1 þá kemur auðvitað hróku C1 og svartu vinnur. En eftir drottning D2 þá ákvað kókan bara láta þetta standa og leik hérna F6. Hóta peðinu og Hjörvar leik G6. Þá kom H4 og nú fór Hjörvar í uppskipt á drottningum. Almennt séð er ekki skynsalegt að fara í uppskipti að mér lið undir eins og Hjörvar er að skipta mér undir hérna en eins og áður þá skiptir máli að þessi hrókur er ekki með. Það er eiginlega eins og svartur sé bara manni yfir. Þannig að Hjörvar leik núna biskup D5 og hótar auðvitað að taka peðið á B3 og kókan leik B4 bjarga peðinu sinu. Hér er kannski síðasti séðans að reyna að bjarga hróknum en það gengur eiginlega ekki upp. Hrókur G4 með hugmyndin hrókur F4, hrókur F2 eða hrókur F1, bjargar hróknum. Þá hefði svartu drepið á B3 og leikið hrókur C4, valda peðið, hrókur F4 og núna bara íta peðunum. B4, drepið og þetta ætti að vinnast frekar auðvitað fyrir svartan. Bara bakka með biskupin og áfram með peðinu fyrir borð. Þannig að tveir hrókar ráða ekkert við þetta. Þannig að þetta hefði ekki gengið upp. Þannig að B4 og heldur peðinu. Nú leik Hjörvar biskup B3, hrókur C1 og þá biskup E6. Og þetta er skemmtilegt vegna þess að nú er hrókurinn algjörlega fastur, hann kemst ekki neitt, það er engin reytir eftir til að fara á. Kókanleik hrókur C2 tilbaka, býður Hjörvar kannski upp á að taka jafntefli með biskup B3. Kannski að einhverjur ungi skákmenn gert það en Hjörvar er alveg sannfærður um að geta unnið þessa stöðu sem er hárrétt mat hjá honum. Þannig að hann leik kóngur F8. Og planið er þetta bara að virka kóngin. Mikilvægt að nota kóngin í endartöflunum. Kóngur G1 hjá hvítum og kóngur E8. Hrókur C1, hvíti getur voða lítið gert með að bíða. Hjörvar leikur biskup F5.
Hrókurinn ennþá fastur. Kóngur F2 og kóngur D7. Kóngur E1 og C2. Og nú kom kóngur D2 og nú gæti maður stoppað að hugsa að bíða nú við. Er ekki bara hvítur að vinna peðið og bjarga sér? Jú, hann er að vinna peðið, hann er ekki að bjarga sér því að hrókurinn hann er ennþá fastur á kóngsvagnum. Kóngur E6 og þá drap kóngurinn á C2 og hér var drap. Og kóngur drap er F6. Nú snýst þetta aðalega það hvort að Hjörvari tækist að vinna hrókin á G3 sem áhengar flóttarheiti. Það er ekki auðvelt en það er mögulegt. Kókan leki þessar stuð A4-ir. Annar möguleiki fyrir hvítan er bara að bíða, gera ekki neitt. Við skulum sjá hvað gerast þegar hvítur hefur leikið kóngur C3-ir. Þá verður Hjörvari geta leikið kóngur E5, segjum bara kóngur B3, bara bíður. Þá F6, kóngur C3 og G5. Og núna skák og G4-ir. Þannig að hrókurinn er ennþá alveg fastur og planið á svörtið með þessar stuður að leika F5 og F4-ir og hrókurinn fellur. Þannig að enga flóttarheiti. Þannig að þetta var svona ein af mögulegum vinnislegum fyrir svartan í þessar stuðu hér. Þannig að kókanleik A4, eitthvað til þess að reyna að losa sig. Hér er leik þá kóngur E5 og hér eru uppskipt á peðum og kóngur C3-ir. Og hér var leik F6, bara sama hugmynd og vorum að tala um aðan. Kóngur D2, G5, kóngur C3 og G4. Og nú bakka biskupinn og núna kóngur C3. F5 og kóngur D2. Ef að Hjörvar hefði verið of bráður á sér þessar stöðu og leikið F4, þá losnar hvítarhrókin og hvítur getur með þess að átt vinningsmöguleika í þessar stöðu, með leiður hrókurinn er laus. Þannig að Hjörvar þurfti að vanda sem þessar stöðu, ekki flýta svona mikið, hann leik biskup C4. Kókan leik þá kóngur C2, Hjörvar leik þá kóngur D5, kóngur C3 og biskup F1 og planið á Hjörvar hérna er að koma kóngnum inn fyrir. Koma kóngnum inn á C4 og fara að eldast í þessi peð hérna eða jafnvel að komast yfir á kóngsvanginn og reyna eldast í hrókinn. Kókileg kóngur B3 og valdar ennþá alla inngöngureitina fyrir svartan, biskup E2 og kóngur C3 og núna biskup D1 og tekur þessa reiti hérna af hvíta kóngurum, þannig að kóngurum verður að fara á D2 og þá biskup A4, kóngur C3 og núna er það eina sem að svartu vantar er einn leikur sem að lætur hvítan eiga leik, hálfgerðu biðleikur. Og Hjörvar fullkomnar þessa skák með að leika hérna H5. Og hér er hvítur leikþröng. Hrókurinn getur ekki hreyft sig, peðin er öll föst, kóngurinn verður að gera eitthvað. Hann leik kóngur B2 og þá kom kóngur C4, kóngur A3 og kóngur C3. Og hér gafst ísraelski stórmeistarinn upp. Hjörvarsteinn hafði unnið í frábæri skák. Eina sem hvítur getur gert er kóngur A2, þá drepur svartur á B4. B-peði lappar upp í borð eða kóngurinn röltir yfir hérna og hér er þið hrókin og það er ekkert sem hvítur getur gert í þessu. Glæsilegur sigur Hjörvari. Takk fyrir áhorfið og gangi ykkur vel.